Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ. Фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хущхъуэр ӏэзэгъуэщи, псалъэ гуапэри хущхъуэщ. Зэманым декӏу ӏэзэкӏэ гъэщӏэгъуэнхэр къигъэсэбэпу и ӏэнатӏэм пэрытщ дохутыр-невролог Хутэхэ Альбинэ. Адэжь хэкум хьэщӏапӏэ. Къайсэр къикӏауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм къеблэгъащ адыгэбзэм телэжьыхь Токъмакъ Айдын. Пушкиным и ӏэдакъэщӏэкӏхэр адыгэбзэкӏэ. Евгений Онегиныр иджыри зэ ди лъэпкъыбзэмкӏэ зэрадзэкӏащ. Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ хэгъуэгум щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и къудамэр гъэ еджэгъуэщӏэм зэрыхуэхьэзырыр къипщытэжу. Гъэ екӏуэкӏым еджапӏэ 103 зэгъэзэхуэжын хуейуэ яубзыхуат, абы щыщу пщыкӏуийр хьэзыр хъунущ дыгъэгъазэм ехъулӏэу. Ухуэныгъэм къыдэкӏуэу щӏэуэ къащэхуащ унэлъащӏэ хьэпшыпхэр, спортзалхэр, шхапӏэхэр зэраузэдыну ӏэмэпсымэхэр. Нэхъыщхьэ дыдэу къыхагъэщащ еджапӏэхэм я шынагъуэншагъэмрэ сабийхэр зэреджэ тхылъхэмрэ пыщӏа ӏуэхугъуэхэр. Тхылъ фондыр къэгъэщӏэрэщӏэным мы гъэм хуаутӏыпщащ республикэ бюджетым къикӏыу мелуан пщыкӏутӏ. Апхуэдэ къабзэу япэ еплӏанэ классхэм щеджэ ныбжьыщӏэ 143-м пщӏэншэу шхын хуабэ къаӏэрыхьэу щытынущ. А псори зыхуэунэтӏар фӏагъ лъагэ зиӏэ щӏэныгъэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм зэрагъэгъуэтыныращ. Дэрмырамэ, хэт хэкур зыхъумэныр жыхуиӏэ къыхуеджэныгъэм щӏэту Урысейм и дзэ узэдахэм деж мыхьэнэ лъагэ ноби зрат хьэуа-десантыдзэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс 202 зэрырикъур ягъэлъэпӏащ. Черкесск и хытӏыгу щхъуантӏэм дежи щызэхэтащ абы хуэгъэза гуфӏэгъуэ зэӏущӏэхэр. Илъэс бгъущӏ гъуэгуанэ къызэранэкӏащ абы лъандэрэ, ВДВ-м къулыкъу щыпщӏэныр ноби щӏыхьщ, апщыгъуэми хуэдэу абы хэхуэр щӏалэ нэхъ лъэщ дыдэхэрщ, зи узыншагъэкӏи, зи щэн-хьэлкӏи. Республикэм и къалащхьэм къыщызэгъэпэща хъуа махуэщӏым хэтахэщ правительствэм щыщхэри, хьэщӏэхэри, ВДВ-м и ветеранхэри. Ахэм ящыщщ ди дэлэжьэгъу телевидением и Къэрэшей къудамэм и журналист Чочаев Ахмати. Илъэс 202-кӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Ахмат къулыкъум ираджауэ щытат икӏи хьэуа десантыдзэм хэтащ. Куэд япэщӏэкӏын къахудэхуами, щӏыхь пылъу и къалэнхэр щызэфӏихат. Ахмати къыхуагъэфэщащ генерал армии Маргелов бгъэхэӏур. Хьэуа десантыдзэм и щӏалэ бланэхэм ящыщ зы Къэнэмэт Къурмэнбий гуапэу игу къегъэкӏыж хэкур ихъумэжыныр и къалэн нэхъыщхьэу щыщыта илъэсхэр. Мы быстро повзрослели, возмужали. Щӏэх дыдэ балигъыпӏэм диуват апщыгъуэм. Хэкур хъумэжын жыхуиӏэр ауэ псалъэ къудейуэ щымыту, гукӏи псэкӏи зэхэтщӏэт, ар щӏыхь зыпылъ къалэну къэтлъытэт. Ноби ди щхьэ ину долъагъуж хьэуа десантыдзэм и зы ӏыхьэу дызэрыщытамкӏэ. Мы, лично я и все десантники наверняка, мы очень гордимся, что служили в ВДВ. Нобэ дыкъыщӏэкӏуар ди къуэшу тлъытэхэм воздушно-десантнэ войскам хэт щӏалэхэр дылъытэну. Яӏэмин Алыхь нобэ щӏалэхэм хуежьа фӏыуэ хъуазэу къылъигъэс, нэрылъагъу хуищӏ. Алыхьым дуней ехыжахэм жэнэт къритауэ къыщӏигъэкӏ. Псэууэ дуней тетхэм Алыхьым узыншагъэу яӏэу гуфӏэу дунейм тригъэтхэ. Илъэс куэд блэкӏыжа нэужьи ВДВ-м хэта щӏалэхэр зэрыгъэкӏуэдкъым, хэкӏуэдахэм я унагъуэхэмрэ ӏыхьлыхэмрэ дэӏэпыкъуныр я пщэм илъщ икӏи зыкъаумысыж, хуей хъумэ, сыт щыгъуи ӏэщэ къащтэу я хэкур яхъумэжыным зэрыхуэхьэзырхэмкӏэ. Я махуэщӏым епха хуэӏухуэщӏэхэри дагъэхукъым, ноби хабзэм тету удз гъэгъа ӏэрамэхэр щагъэтӏылъащ хьэуа десантыдзэм и къызэгъэпэщакӏуэу щыта генерал Василий Маргеловым и мывэ сыным и деж. Ещэр Муминат, Ламкъуэ Альбинэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс ещанэ хъуауэ цӏыхухэр зыгъэгузавэ уз зэрыцӏалэр Урысейм деж къызэщӏэрыуэщ. Къэрэшей-Шэрджэсыр къапщтэмэ, махуэм ехъулӏэу иджыри нэрыбгэ пщыкӏубл сымаджэу къыщӏагъэщащ. Ахэм я бжыгъэри кӏуэ пэтми хохъуэр. Мы илъэсхэм къриубыдэу хэгъуэгум деж коронавирусыр къызэузахэм я бжыгъэр 703-м щхьэдэхащ. Нобэкӏэ нэхъ хьэлъэу сымаджэхэу нэрыбгэ 90 госпиталхэм щӏэлъщ. Адрейхэм Минздравым къигъэув жыпхъэхэм иту унэм и деж хущхъуэхэр щрахьэлӏэр. Хущхъуэр ӏэзэгъуэщи, псалъэ гуапэри хущхъуэщ. Ар фӏыуэ къагуроӏуэ дохутыр ӏэщӏагъэр гъащӏэ гъуэгу зыхуэхъуахэм. Халат хужьыр зэ щызытӏагъэу зэи абы емыпцӏыжа дохутыр-невролог Хутэхэ Альбинэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. И нэгу щӏэта щапхъэ дахэм псэкӏэ хуэкӏуэри, илъэс пщыкӏухкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Альбинэ къыхихат дохутыр ӏэщӏагъэр. Пэщӏэкӏащ Ставрополь дэт медицинэ академием и илъэсхэри, абдеж дыдэм къыщиухыжа ординатурэри. Ауэ нэхъыбэрэ лэжьэху нэхъри зэхещӏэр мы ӏэщӏагъэм и нэзхэр къэпхутэным куэд дыдэ зэрыхуейр. Медицинэр и пӏэ иткъым, узыфэ бжыгъэу цӏыхум пэщӏэкӏри къыпхуэбжынкъым, ауэ нэхъ ӏэщэ лъэщ дыдэу ноби къонэр щӏэныгъэ гъуэгумрэ хущхъуэ пэлъыт псалъэ гуапэмрэ. А зэманым дохутыру сызрихьэлӏар си адэшхуэм и къуэш нэхъыщӏэ Лӏымаху Мухьэрбийт. Мухьэрбий хуабжьу цӏыху гуапэу, цӏыху щабэу, нэхъыжьми нэхъыщӏэми я гузэвэгъуэр зэхищӏыкӏыфу, зэрылъэкӏкӏэ зэрадэӏэпыкъуным пылъу дунейм тета, игъуэ нэмысу дунейм ехыжа Мухьэрбий Алыхьым жэнэт дахэ кърит. Мухьэрбий дохутыр ӏэщӏагъэр щыпкъыу, дахэу зэрызэрихьар сэри щапхъэ дахэ схуохъури, унафэ, мурад сщӏа, сигу изубыда сэри дохутыру седжэну, а ӏэщӏагъэм срилэжьэну. Хущхъуэ етхьэлӏэм иӏэ къарум хуэдэ къабзэ, зэзэмызэ уеблэмэ абы нэхърэ нэхъ къаруушхуэ иӏэщ дохутырым и псалъэм. Цӏыхум уз телъым, бэлыхь телъым и ӏыхьэ щхьэщихыфыну дохутырым псалъэ гуапэкӏэ, псалъэ дахэкӏэ, апхуэдэ къабзэуи игъэгуощхьэуэфыну. Апхуэдэу щыщыткӏэ, ди ӏэщӏагъэм хуэлажьэ дэтхэнэ зыми и бзэр гуапэу, щабэу щытын хуейуэ къызолъытэ. Пӏалъэ кӏэщӏкӏэ зи узыншагъэр зэфӏигъэувэжахэм дагъэщӏагъуэр Китайм къыщежьа икӏи хуабжьу зызыужьа ӏэмалым Альбинэ зэрыхуэӏэзэр, ар убгъуауэ и лэжьыгъэм деж къызэригъэсэбэпыр. Мастэхэм я псыгъуагъ-гъумагъыр, ӏэпкълъэпкъым и ӏыхьэ щхьэхуэ узым иубыдахэм мастэпэу хэбгъэпыджэн хуейм и бжыгъэр, куэд дыдэу зэщхьэщокӏ ахэр. Мастэпэкӏэ нерв узхэм еӏэзэныр илъэс щэ бжыгъэ зи кӏыхьагъ щӏэныгъэ гъуэгущ. Ординатурэм седжэу рефлексотерапиер, иглоукалываниер узыфэ куэдым сэбэп зэрыхуэхъум щыгъуазэ дыхуащӏауэ щыта. Ординатурэр къэзуха иужькӏэ щхьэхуэу рефлексотерапием сыхуеджэжа, си лэжьыгъэм и дей къызогъэсэбэп. Псом хуэмыдэу иглоукалываниер хуабжьу щхьопэ периферические невриты, невропатие жыхуиӏэ узыфэ зэмылӏэужьэгъухэм. Цӏыхухэм зыкъаумысыж мыпхуэдэ ӏэзэкӏэр Хьэбэз куейм и деж къыщызыгъэсэбэп дохутыр щыӏэу зэрамыцӏыхуамкӏэ, уеблэмэ Ставрополь къалэм нэс кӏуэн къахудэхуэт. Жьакуэдэс Афӏэунэхэ Ахьмэд махуищ ипэкӏэ зригъэӏэзэну сымаджэщым къэгъуэлъа къудейщ. Ауэ жеӏэр а пӏалъэ кӏэщӏми къриубыдэу ӏэпкълъэпкъ псынщӏэ хъужауэ зэрызэхищӏэр. Сынэхъыфӏ сыхъуауэ. Курс лечения 10 дней апщӏондэхукӏэ фӏы сыхъужу сыщӏэкӏыжыну согугъэ, нэхъыфӏыж сыхъужу. Игъэгумэщӏу иропсалъэр ныбжь зиӏэхэм куэду къеуалӏэ узыфэхэр нобэ щӏалэ дыдэхэми къазэрытегуплӏэм, ковид уз зэрыцӏалэм зэрыпэщӏэта илъэситӏым цӏыхухэр шынэм зэрызэщӏиубыдам, а щытыкӏэм нерв къуэпсхэр нэхъри къызэрызэщӏигъавэм. Дэтхэнэ цӏыхуми узыншагъэр хъумэн къалэныр езым и пщэм илъщ. Дэ дыкӏэлъыплъыжын хуей дышхым, ди гъащӏэр зэредгъэкӏуэкӏым. Псалъэм папщӏэ, ди узыншагъэм зыкӏи сэбэп хуэмыхъуу, уеблэмэ зэран хуэхъу шхыныгъуэ куэдым зетта, спортым дыпэӏудза дыхъуа, лъэсу къэзыкӏухьыжыр мащӏэм щыщщ. Абы и гущӏыӏужкӏэ фадэмрэ тутынымрэ дихьэхыр куэд хъуа. А къезбжэкӏа псори узыншагъэм ехьэлӏауэ хуабжьу мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэщ. Ди ӏэпкълъэпкъыр зекӏуэн хуей, къэуат зыщӏэлъ шхыныгъуэхэр тшхын хуей ди узыншагъэр хъума хъуным щхьэкӏэ. Дохутырым и ӏэщӏагъэр фӏыуэ илъагъуу щытын хуей. Сымаджэм дэтхэнэ зыми сэбэп хуэхъуфыным щхьэкӏэ и лэжьыгъэм, и ӏэщӏагъэм хуэщыпкъыу, хуэпэжу щытын хуей. Сыхьэт хэхахэм Хутэ Альбинэ щолажьэ район сымаджэщым и поликлиникэм. Махуэ къэси терапие къудамэм и дежи и лэжьыгъэри щызэфӏех. Сымаджэ пщыкӏутхум нэс бгъэгъуэлъыфу, ущеӏэзэфу гъэпсащ. Балигъхэм къинэмыщӏауэ сабийхэми щхьопэхэр. Иужьрей илъэсхэм Хутэ Альбинэ Хьэбэз купсэ сымаджэщым и неврологие къудамэм и унафэщӏщ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ дуней жиӏэмэ, абы къызэщӏеубыдэ Урысей къэралыгъуэм ис адыгэхэм къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэри. Адыгэ нэхъыбэ дыдэу здис Тыркуей къэралышхуэм мелуан бжыгъэ хъуа адыгэхэм я лӏыкӏуэхэр куэду къокӏуэхэр я хэкужьым, псом хуэмыдэу гъэмахуэ мазэхэм. Мис апхуэдэу мы махуэхэм Къайсэр къикӏауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм къеблэгъащ адыгэбзэм телэжьыхь Токъмакъ Айдын. Адыгэ Хасэм и хэщӏапӏэм и деж зэхэтащ ӏэнэ хъурейкӏэ зэджэ зэӏущӏэныгъэр хьэщӏэм и хьэтыркӏэ зэхашам егъэблэгъэ псалъэ щыжиӏащ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Хуабжьу ди гуапэ, Айдын, ди республикэм, ди къалащхьэ Черкесск укъызэреблэгъам папщӏэ. Тхьэр арэзы къыфхухъу, фи фыдоцӏыхур, фи лэжьыгъэри долъагъури, хуабжьу догушхуэ. Мис Зэуали нэкӏуауэ адыгэбзэ ирегъаджэри. Абыи дрогушхуэ. Тхьэм куэдрэ лъэпкъым фхуигъэлажьэ, Тхьэм фхущӏигъэхьэ. Япэуи псалъэ иратащ адыгэбзэкӏэ Тыркум и деж егъэджакӏуэу лэжьа профессор Иуан Зэуал. Айдын Тырку къэралыгъуэм дей адыгэбзэр щыхъума щыхъуным, абы къинэмыщӏауэ хъума къудейуэ щымыту зэрызиужьыным хуэгъэщӏа ӏуэху, хуэгъэза ӏуэхухэр зылэжь цӏыху пажэхэм ящыщщ. Сыту жыпӏэмэ, япэрауэ езым езыр-езыру дэ дощӏэ егъэджэныгъэ ӏуэху, адыгэбзэр джынымкӏэ зыми хуэгъэпсауэ щытакъым Тырку къэралыгъуэм, езым и ныбжьэгъухэр сытхэр и гъусэу адыгэбзэр и тхыкӏэ, еджэкӏэр, мис мы кирилл дэ дызэрытхэр дызэреджэм тегъэпсыхьауэ ахэр зэригъащӏэри, зэригъэщӏам къинэмыщӏауэ езыхэм аргуэру нэгъуэщӏ зыгуэрхэри абы хурагъэджэжа. Токъмакъ Айдын педагогикэ институт къиухащ, атлетикэ псынщӏэмкӏэ егъэджакӏуэу, иужькӏэ экономикэмкӏэ ищхьэ щӏэныгъи зригъэгъуэтыжащ. Сэ Тыркум Къайсэр къалэ жыдоӏэ, абы епхау Узун-Яйла жыдоӏэри зыубгъуа губгъуэшхуэу къуажэ хыщӏ хуэдиз дис адыгэу. Мис абы дэр-дэрурэ ди бзэмкӏэ дрипсалъэурэ щӏэблэри а бзэм есауэ апхуэдэу дыщӏэхъукӏащ. Ауэ Зыкъом дэкӏа нэужь, шхын ӏыхьэ къахьын папщӏэкӏэ къалэхэмкӏэ ӏэпхъуэу щӏадзащ. Сэри сыцӏыкӏуу къуажэм щызэхэсха бзэр, псалъэхэр сигу къинэжауэ, нэхъ къалэшхуэ дыдэ Анкъэрэм сыкӏуауэ, тыркубзэкӏэ дыпсалъэу щӏэддзащ. Абы нэужь хасэр зэдгъащӏэ сабийм Анкъэрэ хасэр, абы дыщекӏуалӏэм дэр нэмыщӏ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм къикӏауэ ди бзэр зэрахьэти сыт хуэдэу тфӏэдахэ дыдэ хъуат. Нтӏэ, дэ ди бзэри-тӏэ ди закъуэкъым зезыхьэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏхэри, хэтыр абзей, хэтыр шапсыгъ, хэтыр хьэтыкъуейуэ диалект жыуагъэӏэ. Псэлъэкӏэ щӏыкӏэ щхьэхуэ-щхьэхуэу ахэм дэ дэпсалъэурэ тӏэкӏу зыкъэтщӏэжащ. Щӏэныгъэлӏыр пенсым тӏысыжа нэужь адыгэбзэм теухуа къэхутэныгъэ ирегъэкӏуэкӏ, абы къыхэкӏауэ къыдигъэкӏащ зы тхылъ, етӏуанэ тхылъри куэд мыщӏэу къыдигъэкӏыну хьэзырщ. А бзэр димыӏауэ щытамэ, дауэрэт дызэрызэгурыӏуэнур? Сэ бзэр гъащӏэ игъуэтын папщӏэкӏэ си лэжьыгъэр абы теухуащ. Дэ бзэр щызепхьэкӏэ хабзэр дэщӏыгъун хуейщ. Мис мы лъэныкъуэми къыщапсэлъ, зыр тебзэщ, зыр щӏэбзэщ жари, тӏэ щӏэбзэри уиӏэнущ, тебзэри уиӏэн хуейщ. Журналистхэм иратащ щӏэныгъэлӏым упщӏэ зэхуэмыдэхэр. Ахэм я нэхъыбэр зытеухуар адыгэбзэм зэрелэжь щӏыкӏэращ. Мыр уи едапщанэ къакӏуэ жэуэ щӏэупщӏати, абы и гъусэу къажриӏащ и лъэпкъыр зыщыщ щӏыналъэми ди бзэм и лъабжьэр жыжьэ къызэрежьэр наӏуэ щӏыным теухуа псалъэри. Мыр етӏанэрейщ, ауэ илъэс куэдыщэ дэкӏаси, бжыгъэкӏэ сщӏэн, тӏощӏым фӏэкӏагъэнщ, тӏощӏрэ пщӏырэ мыхъуами. Уэ уи уи адэжь икӏахэр дэнэ лъэныкъуэ здикӏауэ ущыгъуазэр? Иджы Бабыгуей дэс Къэбэрдейм, абы нэмыщӏ Зеикъуэ къуажэ дэс Хьэтӏохъущыкъуей, Хьэтӏохъущыкъуейжь. Псэмрэ псымрэ зэрызэхэлъым хуэдэу бзэм тхыдэр хэлъыжщ, тхыдэмрэ бзэмрэ зэхэлъыжщ. Тегъэщӏапӏи лъэгу щӏэтыни хуейкъым, бзэм зеӏуэтэжри тегъэщӏапӏэри езыращ. Мис апхуэдэу сэ къежьапӏэу стар бзэм сыхоплъэри, бзэм езым зеӏуэтэж мы къэспсэлъхэр бзэм ей сысейкъымэ. Ауэ сэ сыхоплъэри хызогъуатэри, хэзгъуатэхэр утыку изолъхьэ. Апхуэдэ къабзэу Токъмакъ Айдын къажриӏащ адыгэбзэр джыным, егъэджэным телажьэ дэтхэнэу и цӏыхугъэхэри чэнджэщи дэӏэпыкъуэгъуи а ӏуэхумкӏэ къызэрыхуэхъур. Мис дызэныбжьэгъущ фӏыуи дызэролъагъу Зэуал деж щӏэдзауэ адрей ди бзэм телэжьыхь филолог лэжьакӏуэхэр. Ахэм дей сокӏуэ, дыкъокӏуэ, унагъуэкӏэ дызэролъагъу, дыдоуэршэр, ӏэнэм дыщыпэрысми, дэ ди ӏуэхур, сэ си ӏуэхур нэхъ егъэлеяуэ зэзэмызэ изогъэзэш. Сызытепсэлъыхьыр нэхъыбэу бзэраси, зэзэмызэ унагъуэм щӏэсри жиӏэращ, ибогъэзэш ирикъунщ апхуэдиз дыдэу бзэ, бзэм фӏэкӏа гъащӏэ щыӏэӏэ, нэгъуэщӏхэми фытепсэлъыхь къыщызжиӏэу. Ахэри къэхъуащ. Мис ныбжьэгъу дызэхуэхъуау, Зэуал дыщӏэдзауэ псори. Мис гъуэгугъэлъагъуэ схуэхъуар мыхэращ. И унагъуэкӏэ къапщтэмэ, Айдын экономикэ щӏэныгъэр и къыщхьэхуэж хыхьэхэкӏым здыхэтым, ӏэщхъуныгъэмрэ щӏым елэжьынымрэ зэрыунагъуэу пыщӏащ, и къуитӏри егъэджакӏуэщ. Бзэм елэжьынымкӏэ къэбгъэзэжмэ, мыпхуэдэ зэкӏэлъыкӏуэныгъэхэр хуабжьу щхьэпэнущ, бзэм дэнэ щыӏэ адыгэ щӏалэгъуалэр дигъэхьэхыну. Къардэн Заремэ, Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте вести-ярославль.ру. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щитдефисроссии.рус. Кавказым и дахагъым куэд ихьэхуащ. Псом хуэмыдэу узэрыгушхуэнщ урыс усакӏуэшхуэхэу Пушкинымрэ Лермонтовымрэ ди щӏыналъэмрэ ди цӏыхухэмрэ траухуа я ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Дыщэм палъыт тхыгъэхэмрэ усыгъэхэмрэ лъэпкъ куэдым я бзэм кърагъэтӏэсэну хущӏэкъуахэщ. Дэ ди бзэмкӏэ зэрадзэкӏахэри мащӏэкъым. Иджыблагъэ лъэпкъым и тхылъ дапхъэм къытеуващ апхуэдэ зы. Дунейм къытехьащ Пушкиным и усэбзэкӏэ тха роман Евгений Онегиныр адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ. Мы махуэхэм ар ди лъэпкъэгъу Хьэмыз Руслан Мэзкуу и деж къыщыдигъэкӏащ. Абы и пэжкӏэ мы лэжьыгъэр адыгэбзэм хуагъэкӏуат, я къалэмым и зэфӏэкӏыр къапщытат усакӏуэхэу Тхьэгъэзит Зуберрэ Щауэжь Мидэрэ икӏи тӏуми анэдэлъхубзэм ирагъэзэгъам щытхъу яӏащ. Иджы ар адыгэбзэм къизгъэзэгъа Хьэмыз Руслан и ӏэдакъэщӏэкӏыр къыдигъэкӏын ипэкӏэ щӏэплъыкӏыныгъэ гъэщӏэгъуэни иригъэкӏуэкӏащ. Адыгэбзэр зымыщӏэу хамэ къэралхэм, къалэхэм къикӏахэм едзыгъуэ зырыз къахуеджэти къащӏэмэ еплът. Иужькӏэщ тегушхуэу тхылъыр дунейм къыщытригъэхьар. Тхылъ напэкӏуэцӏхэр гъэщӏэрэщӏащ илъэс зэхуэмыдэхэм сурэтыщӏхэм мы романым хуэтха сурэтхэмкӏэ. Усакӏуэ, тхыдэдж Гъукӏэкъул Даут зыхуэдгъэзащ зыхэджыхьа сатырхэр къызэрыщыхъуар къытжиӏэну. Мыр узыфӏэмыкӏыжыну купщӏэ, купщӏэ куу зиӏэ лэжьыгъэ. Мыбы сэ зэманым тригъэкӏуэдар сщӏэкъым щӏалэм, ауэ мыр зэлэжьар лэжьыгъэ хьэлъэ хуабжьу, япэрауэ куэд мэхъу. Атӏанэ мыр сонетэ зырызу зэхэлъ зэкӏэ романыр. Сонетэм и мыхьэнэра сатыр пщыкӏуплӏым уэ къыжыпӏэну узыхуейр нэгъэсауэ абдей епщыкӏуплӏанэм деж щиухыу купщӏэ иӏэн хуей. Апхуэдэ защӏэу зэхэлъ мыр. Дэнэ дей къигъэувыӏэми, зигъэпсэхуну зэман иӏэ. Адрей къэкӏуэну къыкӏэлъыкӏуэну къэхъугъэм. Тетхыхьыну, тегупсысыхьыну. Зэрыфӏыр ара сонетыр. Ауэ сонетыр сэ ӏэджи слъэгъуа адыгэбзэкӏэ тхауэ, псом хуэмыдэу Щоджэнцӏыкӏу Ӏэдэм и нэрыгъыу щыта сонетыр. Ауэ абыхэм мыпхуэдэ сонетэ гугъу яӏэкъым. Ахэм сатыр пщӏырыплӏу тха сатырийм Итӏанэ е тӏурытӏу, е щырыщу зыгуэрэ гуагъэувэжти, абыкӏэ яухт. Мыр хуабжьу щыгъэм хуэдэу зэхэлъ мыр. Сэ сызэрыгугъэмкӏэ, адыгэбзэм ауэ щыгъуазэ къудейкъым. Мыбы бзэр хуабжьу шэрыуэу къегъэсэбэп. Абы пэмыщӏу урысыбзэри фӏыуэ пщӏэн хуей мыбы и лэжьыгъэр зэбдзэкӏын щхьа. Мыпхуэдэ усакӏуэ дунейм куэд тетакъым. А урысыбзэм мы зым мыхъумэ щыӏакъым мыпхуэдэу тха лэжьыгъэ мылӏэжын мыбы къигъэщӏар. Лъэпкъыр мыкӏуэдыжмэ, и лэжьыгъэр кӏуэдыжынукъым. Тхылъыщӏэм и бжыгъэр щэрэ тӏощӏрэщ зэрыхъур. Нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу мы ӏуэхугъуэм хэлъыр аращи, зэдзэкӏыгъуэ гъэщӏэгъуэныр зи къалэмым къыщӏэкӏа Хьэмыз Руслан химие щӏэныгъэхэм я докторщ, илъэс бжыгъэ хъуауэ Мэзкуу щопсэу, Вернадскэм и цӏэр зезыхьэ щӏэныгъэ академием и унафэщӏщ. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ гъэ лъандэрэ убзыхуа хъуащ физкультурникым и махуэр. Гъэ къэси ар ягъэлъапӏэр шыщхьэӏум и етӏуанэ тхьэмахуэм и щэбэтым. Икӏи ар я махуэщӏ зи гур зэӏухауэ спортым ныбжьыщӏэхэр хэзышэ, текӏуэныгъэм и щыгум дэзыш дэтхэнэ зыми. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ илъэс куэд щӏэблэр гъэсэным езыта, Урысей Федерацэм хэгъуэгу нагъыщэ зиӏэ и хеящӏэ Адэмокъуэ Елбэрд. Елбэрд, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ. Нэхъыфӏыжу. Уэ убгъуауэ хуабжьу ухэта ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм, СССР-ми спортымкӏэ и мастер ухъуащ. Дауэ ухуэкӏуа мис абы ухуэзыша гъэсакӏуэхэм, куэд къыпхэзылъхьахэм я цӏэ нобэ зэхэтхыну дыхуейт? Тхьэуегъэпсэу дыкъызэрегъэблэгъамкӏэ, япэрауэ мы махуэщӏ къеблагъэмкӏэ мы ӏэчлъэч ӏуэхум, спорт ӏуэхум зигурэ зи псэрэ хэзылъхьэу дэ дызыгъэсахэм сохъуэхъу. Мыпсэужхэр Тхьэм хьэдрыхэ фӏы ищӏ, Тхьэм къимыгъэхъуапсэкӏэ, ауэ псэухэм Тхьэм нэхъри иригъэфӏакӏуэхэ, сэр хуэдэу а ӏэчлъэч ӏуэхум, спортым, зэӏэкӏуэхэм сыхуэзгъэсахэр Тхьэм куэду къытхигъэкӏхэ. Илъэс дапщэкӏэ уита уэ алэрыбгъум? Илъэс дапщэкӏэ убэна? Япэрауэ сыжысӏэн хуейщ, сэ гувауэ щӏэздзахэм сащыщщ. Сэ Мэзкуу еджакӏуэ сыщыкӏуам, мэкъумэш академием, мис абдеж щыщӏэздза илъэс пщыкӏуий зэрыхъу. Ауэ сэ ежьэ куэдеи мы интернат сыздеджам деи си гъуса къыздеджахэр зы къэмынэ ӏэчлъэчхэт. Адэ-анэм къратауэ, Тхьэм къахуэупсауэ куэд яхузэфӏэкӏхэт. Ауэ сэ апхуэдэу схузэфӏэкӏтэкъым. И Мэзкуу сыщыкӏуэм щыгъуэ еджэным пэмыщӏу иджыри мы ӏуэхум мыхуэдиз Мэзкуу ӏэджи щыӏэщи, зыдэбгъэхьэзырын сытхэри. И сэ бжесӏэнур зыхуейра, хуабжьу Мэзкуу зэрыкӏуэрэ мис мы спорт ӏуэхум, ӏэчлъэч ӏуэхум пыщӏахэм цӏыхуфӏ фӏэкӏа къысхуэзакъым. Ахэм я фӏыгъэкӏэ япэрауэ япэ дыдэ бзылъхугъэ дохутыр къысхуэзар. Тӏанэ абы иужькӏэ гъэсакӏуэ къысхуэзахэр. Тӏанэ сфӏэфӏу, къыздэхъуу щалъагъум нэхъри нэхъ лъагэу сагъакӏуэу щӏадза и Динамо жыхуиӏэ абы жылагъуэ зэгухьэныгъэм абы зыщызгъэсахэ. Мэзкуу и ӏэгъуэблагъуэми, Мэзкуу и кӏуэцӏми зэхьэзэхуэхэм сыхэта. Сытми, зэӏэкӏуэхэм я нагъыщэ псори ин хъуа нэужь илъэс пщыкӏуий нэхъ щӏэдзауэ псори зыӏэрызгъэхьа. Ар псори зэлъытар гурылъра, уи гум ибубыдэр къохъулӏэну. Нтӏэ, иужькӏэ мэкъумэш академием сыщеджа жыбоӏэ. Абы йомыпхыу спортым епха уи гъащӏэр дауэ зэрыхъуар? Сэ си ӏэщӏагъэкӏэ сызыхуеджар зэӏузэпэщ хьисэпра, экономическая кибернетика жыхуиӏэра. Абы сэ ӏуэху ирисщӏа Си гъащӏэр абы хуэзухуа мис мы трест Севкавгидроэнергострой жыхуаӏэм отдел АСУ жари, автоматизированная система управления жыхуаӏэм абы ӏуэху щысщӏа сэ. Ауэ пщэдджыжь къэскӏэ а ӏуэхущӏапӏэ сыщыкӏуэкӏэ мо дворец спорта Спартакым зэрыкӏуэнэ хьэпшып абдей зэрысщӏынэсхэр сыт щыгъуи си гъусэурэ сыкӏуа. Унагъуи сщӏауэ, нанухэри къысхуэхъуауэ, Илъэс щэщӏрэ тхурэ нэгъунэ утыкум си зэфӏэкӏыр къэзгъэлъагъуэу сита, тхылъ къыдэкӏауэ щыта, нэхъ ныбжь зиӏэхэр. лъэпкъыбэ нагъыщэ уиӏэн хуейт. Ауэ сэ мастер спорта къудейти, ахэр акӏэ дамыгъакӏуэ. Ауэ мис мы сэ нэхърэ илъэс пщыкӏуплӏ, пщыкӏутху, пщӏыкӏэ нэхъ щӏалэхэм саригъусэурэ си щӏалэгъуэр, мис а зэхьэзэхуэр, мис ахэм сахэта. Сэ си ныбжьхэр ди гъусэжтэкъым. А си гъусахэм лъэпкъыбэ нагъыщэ зиӏэ хэтхэ мастер спорта международного класса Хьэтыкъуей Мурат, псалъэм папщӏэ, Аюбов Сиражидин, итӏанэ чемпион мира хэр къэзыхьаи, тӏонейрэ къэзыхьа Дзигоев Теймураз, абсолютнэ къэзыхьа Атавов сымэ, Сафронов сымэ, Текеев, ахэр куэд, Смирнов. Мис а щӏалэгъуалэхэр сэ нэхърэ илъэс пщыкӏутӏ, пщыкӏущкӏэ нэхъыщӏэу, ахэм ядэсщӏурэ, абыхэм дауэрэ бжесӏэн, зэхьэзэхуэм акӏэ сэ хуитыныгъэ хуэдэу симыӏэу, ауэ ахэм садэӏэпыкъуу, ауэ зыми дауэрэ бжесӏэн, ӏэпэдэгъэлэл дадэзмыщӏурэ къабзэу ӏуэху ядэсщӏа. Ахэри иджыри си цӏыхугъэхэ хуабжьу ди зэхущытыкӏэри фӏы, мы спортым хуабжьу къытщхьэпах. Нтӏэ, зэрыхъумкӏэ, спортыр зэи уи гум ихуакъым, зэи хыфӏэбдзакъым зэрыжаӏэу. ӏэкӏуэлъакӏуагъэм къинэмыщӏауэ, цӏэ къэплъэщахэм къинэмыщӏауэ, уи щэн-хьэлкӏэ сытым ухуигъэса, сыт къыпхилъхьа спортым? Япэрауэ, сэ мыбдеж къыхэзгъэщыну сыхуей мыр. Мис нетӏэ къызэрыпӏуауэ, пщӏей гъэхэм щӏадзауэ ягъэлъапӏэ. Ауэ дэ ди лъэпкъыр, адыгэм, мыр сыт щыгъуи къызэрыхъуу япсыхьу щыта. Хулъхугъэ бзылъхугъэ зэщхьэщамыгъэкӏыу. Пщащэжьейхэми, щауэжьейхэми, пщащэхэми, щауэхэми мыр къадэгъуэгурыкӏуэу щыта. Ауэ дэ иныкъуэм тӏэщӏэхужа мыхъумэ, сэ сыщыцӏыкӏум си нэгу къыщӏохьэжхэр, ди нэхъыжьхэр, дадэжь нанэжьхэр псыхьауэ я ӏэпкълъэпкъкӏэ фэ ятету псыхьауэ апхуэдэу щытахэр. Мы ӏэчлъэч ӏуэхур сыт щыгъуи ди гъусэн хуей. Аращи, хуабжьу къытщхьэпэ, иджысту соплъри нэхъыбэ мэхъухэ, ныбжькӏэ щӏалэхэу зыпэмылъыжахэм, иджы я пкъыр, я ӏэпкълъэпкъыр, сэ сцӏыхурэ, ахэр зрагъэзэхуэну пыщӏ. Ауэ сэ сыжьдыхьэр сэ бжесӏэнщи, ӏэпкълъэпкъ сытхэракъым е илъэс пщӏищэ бжыгъэ срипсэунуракъым. Мыбы цӏыхум цӏыхуу уахэтын папщӏэ, упсыхьауэ уи щхьэр къабзэу уахэтын хуей. Эльбэрд, Тхьэ уигъэпсэу, узыншагъэ быдэ Тхьэм къыуит. Тхьэм жиӏэ. Тхэквондо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ СКФО-м и чемпионатым щытекӏуащ Черкесск и етхуанэ спорт еджапӏэм и гъэсэнхэр. Дыщэ медаль къэзылъэща Нэхущ Миленэрэ домбеякъыр зыхуагъэфэща Базалиев Ахъмэтрэ балигъ зэхьэзэхуэм щӏыхь пылъу зыкъызэрагъэлъэгъуам папщӏэ ехъуэхъуащ ди къалащхьэм и мэр Баскаев Алексей. Апхуэдэ къабзэу ар ехъуэхъуащ спортсменхэм я гъэсэнхэу Щохужь Альберт, Уэтэр Валерий, Хачуков Мурат, Ахмедов Рашид сымэ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Нэхущ Миленэ ипэкӏэ тхэквондом Чемпион Урысейпсо спорт клуб зэпеуэм япэ увыпӏэ къыщихьауэ щытат. Текӏуэныгъэр къэзылъэщахэм яхуэзащ ди корреспондент Мамхэгъ Беллэ. Илъэсихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди адэ Нэхущ Мурат сыбгъэдыхьэри, хъыджэбз цӏыкӏуитӏрэ и къуэмрэ схуиша. Пэжу бжесӏэн, первое время Миленэ щхьэкӏэ тӏэкӏу поздно жысӏэт зэрыкӏуам щхьэкӏэ, возрасткӏэ тӏэкӏу нэхъ ину щытт. Иужьрей зэманым сэ нэхъыбэу заниматься сощӏ, нэхъ сытекӏуэ хъуа. Зэрыкӏуэн зэрыщӏидзэрэ, и подругэ ди гъусэу къэкӏуат. Зэодноклассникхэ. Первый дыдэу спарринг щызгъэувам, ар фӏыуэ запомнить сщӏа. И щхьэм къытехуат. Занщӏэу и стерженыр понять сщӏа. Бзаджэ цӏыкӏуу щытщ. Иджысту сборнэм хэтщ, сыт дей полностью тренироваться ищӏкъым. Иджысту тренировкэ здищӏыр главный тренерым дей сборной республики. Мы соревнованием зэригъэлъэгъуар хуабжьу сигъэгуфӏа. Финалым сызыпэщӏэхуа хъыджэбз цӏыкӏур ипэкӏэ къыстекӏуауэ щыта. Сышынэт ар зэрылъэрыхьыр сцӏыхути. Тренерыр псалъэ тэрэзыр къызжиӏэри, сэ собраться сщӏа и уже сытекӏуа а хъыджэбз цӏыкӏум. Нэхущ Миленэ СКФО-м текӏуэныгъэ къызэрыщихьам, спортым ехъулӏэныгъэ къыщигъэлъагъуэхэм къинэмыщӏу, еджэныгъэмкӏи фӏыкӏэ къыхощ. Мы гъэм еджапӏэр дыщэ медалкӏэ къиухри, зыдихьэх спортыр ӏэщӏагъэу зэригъэгъуэтын хьисэпкӏэ ищхьэ еджапӏэм щӏыхьащ. СКФО-м и чемпионатым къыщилъэща текӏуэныгъэм Нэхущ Миленэ лъэкӏыныгъэ къритащ тхэквондомкӏэ Урысей чемпионатым хэтыну. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ипщэмкӏэ къыпхихунущ метр пщыкӏухым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм и хуабагъщ градус 20, жэщым градус пщыкӏутху. Хьэбэз нобэ махуэм градус 92-кӏэ щыхуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градус пщыкӏутху. Жьапщэ щыӏэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр дэкӏуеинущ градус 20-кӏэ, жэщым градус 90 иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ пшэр техьэ-текӏщ, махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Жьыр ипщэмкӏэ къыпхихунущ метр пщыкӏухым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу.